Ia, reit, dyn ni'n babell Prifysgol Caerdydd, dyn ni'n lansio prosiect newydd gitaru. Be ydych chi'n lansio heddiw? Be di hwn di sesiwn steddfod o'r News Academy. Yr corff mae dyn ni wedi greu i hyrwyddo newyddiaduraeth fel gyrfa, ac beth i ni'n neud, ni'n mynd i ysgolion ar draws Gwledydd Prydain, ni'n cynnal cenedleddau a man cenedleddau fel hyn, i drio denu bobl ifanc i feddwl am newyddiaduraeth a wedyn helpu nhw i gael troed yn y drws. Nid jyst i sgwennu ag yn y blaen, ond i dynnu lluniau, a hefyd mae Pryderi yma fel rhywun sydd wedi gwneud cynllunio tudalennau papurau newydd o'r blaen. Be di amcanion a be ydych chi'n gobeithio allan o'r prosiect fel cyfrif? Cael pobl i ddod i gyda diddordeb hefo papurau newydd a newyddiaduraeth. Pa declynau offer ydych chi'n gobeithio defnyddio ar gyfer hyrwyddo yna? Wel, dyn ni'n mynd mewn i ysgolion, mae gennym ni wefan, os ewch i'r wefan, mae yna gyrsiau am ddim yna un drwy'n ynghyn â sut mae spotio stori, sut mae sgwennu bapur newydd, sut mae sticio fewn y gyfraith, sut mae adeiladu'ch contas chi, arfer sylfaenol y grefft, a hefyd mae yna dips gen newyddiadurwyr profiadol yn papurau ni gyd. Sut ydych chi'n cysylltu efo chi i gael hwnna? Os ewch chi i news.co.uk/academy ac os ydych chi ar y Steddfod, mae pamffledi uniaith Gymraeg yma'r gael hefyd. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi.